যাতে গাড়ি কিন্তু যায় না। কইছি, এত রিকোয়েস্ট করছে স্যার। তারা তো ঠিক আছে, বাংলা জানে না, ককবরক দিয়ে বলে, আমি বাংলা দিয়ে এত সুন্দর করে স্যাররে বললাম, "স্যার, একটু আমরা দিয়ে দেন না, কোনো কেউ কোনো কমপ্লেন করতো না।" কিন্তু স্যারে আর এই মানে শুনতে নারাজ। We can only suspect je bo omo karone thwimano ba omo karone. But cause of death saimana bagwi chwng postmortem tamo karone thwikha. Bini bohok bising tamo wngmani, tamo problem wngkha. Amo saimana bagwi sir chwng amoni bagwi postmortem khaikhe. Karon chwng cause of death tang thwi sai se maya sir. Rugi no manle to. Rugi adi ba. Bo to patient, but emon emon bhabe bo condition o phaikha chwng bono kono khaisi manya, kono test aswk khe deteriorate khaikha sir. 9ta phaikha, jephuru naite naite patient ekdom hamya se. Parani twi amle, nokni twi amle, borok to hospital ni. Yes sir. Hospital o. Hospital ni kono jaga kwrwi diba? Docket rok diba? Report mankha na bole sir? No, no, borok chwngno referral kagoj ri rohorkha Dhalai district. O, refer to rikha sir, je jaga, o jaga je treatment khaijak mani abo report tongna bole kaisa kwnwi. Hingke tei borokni family report bo tongna bole. Family report. Patient tamo wngkha. Hi kunu kwrwi oro. Prescription o to tongnai bole sir, prescription o to tongnai bole. Referral kagoj o. Refer kagoj tam swijak norok di. Dada, ekটু টিকিট, ওটা টিকিটটা দিন। Doctor Siddheshwar. 7, 8 জন, 5 জন দেখাইছে। তোমার মেয়ে শাড়ি, তোমার মেয়ে শাড়ি। এরপরে বললাম, "স্যার, ঠিক আছে, আজকে ডেড বডি রেখে দেন, আমরা যা 8, 9 জন আছে, আমরা থাকার ব্যবস্থা করেন।" কোনো রেসপন্স নেই। এই মানুষটি কুত্তা আইছে না, মানুষ আইছে, কোনো খবর নেই। ঠিক আছে, এখন ছাড়ো, ডেড বডি ছাড়ো। স্যার, ছাড়ে দেবো, স্যার, একদম ছাড়ে দেবো। প্লিজ, ছাড়ে দেবো। না, না, কি কি অসুবিধা আসলে করলো তারা? কি আছে? আমি রুগী দেখছি না, আমি আরেকটা ওয়ার্ড সামলাই, ঠিক আছে? আমি শুধু এক, তাহলে রাতে দেরি হইতেছে দেখে আমি আইছি এখানে। না, না, অসুবিধা কি আসলে? তাদের তো 1:30টার সময় মারা গেছে। এই 1:30টার সময় মারা যাওয়ার, 1:30টার সময় রুগী মারা গেছে। তো যেগুলো মানে রুগী যদি মারা যায়, তাদের কি পোস্টমর্টম করা হয়? আপনারা করেননি পোস্টমর্টম? করেননি কোন? আমরা তো কোনো কনফিউশন থাকলেই পোস্টমর্টম করি। কোনো রুগীর ডেথের কজ নিয়ে যদি আমরা কনফিউশন থাকে, তখন আমরা পোস্টমর্টম মেয়ের বাবা কইতেছে কোন এটা রুগী আনছে, তারা রেফার করে আনছে ছয়লাং থেকে। ঠিক আছে, যে on duty doctor আইতাছে, সে আইতাছে এক্ষুনি, একটা কথা কইয়া নিয়ে যাচ্ছে। আমি on duty doctor সাধারণ আমি অন ডিউটি আছিলাম না। সাধারণ এই যে নিরীহ আমাদের জনজাতি ভাই, না বাংলা বুঝে, না কোনো কিছু বুঝে, প্রায় সামনে থেকে আরো 30 কিলোমিটার ভিতর থেকে। এভাবে তারা হয়রানি করা তো ঠিক না তো। আমার আওয়া লাগছে, আমি তো আইতে আসলাম না। Phaimani aswk hor kuthugo GB hospital o. Joto media rokno no hambai. Belai kha khammani tei mukti bo kwlaio. Bukhukjwk Birmoti Reang onek din romwi bemar wng tongmani. Tini Khulai hospital ni GB o refer khaikha, bigra borok, kwrwi borok. Buma bo mas kaisa swkangno thwikha. Hwnkhe sak chaya. GB o miya tinini horni, miya horni 3ta o sokphaikha, 1:30ta o langma chokha, belai no kha khamo. Ang khobor mankha, ano khobor rikha, oroni jara leader rok, je chini borok GB o thangwi kok wanjwi bujiya, bibranto wng tongkha hinwi. Ang onek hakchalni Khowaini khapurmui phaikha. Phaiwi yakwi ang oroni health ni director no belai belai hambai yapharo. Belai ang salute khaio je bono ang kok saka, bo bai kok saka je miya horo rugi phaimani, kuno rugini chikitsa chok bad sirigra di, bono haino khiklaiwi butharkha. Tabuk o rugino borok yang waisa, yang waisa bini guardian no khai tongkha. Rugino no tak rohornai, khwna rohornai, soni rohornai, mwtwi rohornai hinwi onek bibranto khaikha. Khobor manwi phaiwi belai no director initiative nakha, nawi yakwi uroni jara in charge rok bai kok saka, samani pore ang bo phaikha, phaimani pore tabukno kwpal hamya bini babu, bini bwsajwkno twlangwi rwna wngkha Samunu. Samunu sai tei 30 kilometer bisingo West Gobindobari, mo thwng tongmo kok ya. Chini bororok haswk besoro tongo. Mo khwnawino mokolni ani muktwi bo yorkha. Aboni bagwi bono help khaikha. Tei je mansak ani bono rang puisa bo kisa chubai rohorkha. Je bini sotkar khamna bagwi. Bini atta jesa jaga phano tongthung, kaham jaga tongthung, kaham jaga thangwi jonmo nathung, kaham kwrwngkhai thangwi bini atta santi manthung. Belai belai hambai. Do sir, hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe, oma o Agartala ni GBP hospital o jephuru bo refer sopaikha hwnkhe patient rok kisa hoiran wngwi sao hwnkhe health department to Chief Minister ni yago no bole hwnkhe nwng tam kok kwcharnai sir, kono sana tong? Joto doctor rok to joto somanya. Hai phano ang chini maya gwnang, kha gwnang, kha kuwar, Professor Doctor Manik Saha ji bai ang kok salainai. Samani pore bwskango 1:30. Te মানে কোনো ফাঁস খাইলো, এই কি কয়, কোনো বিষ খাইলো, কোনো কিছু হইলো, এটা তো রেফার আইছে। এই রুগীটারে এইভাবে আপনারা হেসরাইতেছেন কেন? না, না, হেসরানোর ব্যাপার না। আমরা তো পরীক্ষা নিরীক্ষা করতে লাগবো না। তো পরীক্ষা অখন দেখেন। 1:30টার সময় মারা গেছে। পরীক্ষা শেষ হয়েছে না আপনারা এখনো? পরীক্ষা শেষ হওয়ার কথা না। যদি কোনো কারণে তো মারা যেতে পারে না। যদি পেশেন্ট তো হিস্ট্রি না দিল, patient party history না দিল। না, না, এই আপনারা এখান থেকে আমরা তো যে হিস্ট্রিটা আমরা পেশেন্ট পার্টি থেকে পাইছি, ওই হিস্ট্রি অনুযায়ী আমরা চিকিৎসা করছি। এখন সমস্ত হিস্ট্রি যদি না দেওয়া থাকে, কিছু যদি না, না, তারা তো অভিযোগ আপনারা কিছু যদি গোপন করে থাকে। না, না, 3টার সময় আনা হয়েছে, বিনা চিকিৎসায় একটা বলে কোনো কিছু আপনারা কি করছেন না। চিকিৎসা হয়েছে না? চিকিৎসা তো হয়েছে। মানে 3টার সময় আনা হয়েছে, 1:30টার সময় মারা গেছে। এক্সরে হয়েছে, সিটি স্ক্যান হয়েছে, টেস্ট সব চিকিৎসা হয়েছে, সব চিকিৎসা হয়েছে। এই যে টেস্টগুলি যে করা হয়েছে, কি চিকিৎসা না, না, এখন ডেড বডি দেওয়ার কি অসুবিধা আছে আপনার? কোন ডেড বডি দিতে? অখন যদি অন্য কোনো কারণে যদি ধরেন, আমরা যে কারণ ভাবছি, ওই কারণ ছাড়া যদি অন্য কোনো কারণে যদি মারা যায়, এটা তো পোস্টমর্টম করেই বাইরে না, এই কারণে। একে ওষুধ খাইছে? এটা তো আমরা শিওর না, এই লেগে তো এটা শিওর করানোর, কনফার্ম করানোর লেগে। এই তো মেয়ের ভাই। বাবা। বাবা। কিতা হইছিল অখন? সামুনুর থেকে আইছি বলতে আমরারে তো খবর দিছে, আমি সামুনু আগরতলা ডেইলি প্যাসেঞ্জারি করি আর কি। আচ্ছা। তো আমারে 11:30টার দিকে ফোন করছে যে একটা পেশেন্ট পার্টি আছে, পেশেন্ট পার্টিরে নেওয়ার লেগে। আচ্ছা। তখন সুস্থ আছিল, তখন কইছি আমি ডেড বডি তো আমি টানি না। তো আমি আইলাম, আওয়ানোর পরে দিয়া দেখি এখানে 1:30টার দিকে তাই মানে এমন অবস্থা, মারা যায় যায় অবস্থা। তো ডাক্তারে দেখাইলাম, এরপরে দেখি মারা গেছে। মারা যাওয়ার পরে তার ডেড বডি দেন না, কয় যে postmortem. Dead body কেডা দিছে না? ডাক্তারবাবু দিতেছে না। ডাক্তার বাবুরা, আপনি জানেন তো সঠিক? হ্যাঁ, আমি ঘটনাটা নিজে, আপনি কি জানেন? আমি হ্যান্ডেলিং করছি দুনিয়ার সারাটা এগুলো। আমি আজকে আমরা যে স্যার আইছে, স্যাররে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাতেছি যে আইছে, আইসে আমরা সেই প্রত্যন্ত এরিয়ার কোন স্যার আইছে? বিকাশ স্যার যে আইছে, বিকাশ স্যার আওয়ানোর পরে আমরা মানে কি কমু, আমরা এখন মানে অনেক বড় কিছু একটা পাইলাইছি। যেমন আনলে আজকে আট নয় জন, 10 জন আমরা এই রাত্রেবেলা কই থাকলাম হইলে, কই ঘুমাইলাম হইলে, খানা দানা নাই। আমার তো আচ্ছা, আমি ড্রাইভার মানুষ যেমন না খালি, যারা রুগীর ফ্যামিলি তারা তো একেবারে অবস্থা খুব শোচনীয়। তারা আমি নিজে নিজের থেকে জল, এরপরে বেড, চা টা এগুলো সব আমি নিজেই খাওয়াইছি তারা। মানে মেইন কথা হইছে রুগী, মানে ডেড বডিটা দিতেছে না। না, দিতেছে না ডেড বডিটা। কি লেগে এটা? ডেড বডি দিত না, তারা ভালা করে পরীক্ষা করবো, মরণের আগে পরীক্ষা রে, মরে গেলে পরে পরীক্ষা, এই হলো অবস্থা আর কি। তা আপনার কি মনে হয়, কি কইতে চান এই, মানে এই সিচুয়েশনটারে, এই সিচুয়েশনটারে অতটুকু কইতাম পারমু, আমার মন যা অ্যানালাইজ করছি যে যারা যারা নতুন শিক্ষার্থী আছে, যারা শিখবো, তারা মনে হয় কাটতে কুটতে কিছু দেখবো বা তারা শিখবো এই সমস্ত কিছু দিয়ে আর কি। কি বলবেন আপনি যে মানে রোগী পরিবার বা ডাক্তার বাবুদের যে অবস্থাটা? ডাক্তারবাবুদের অবস্থা আর কিছু করার নাই। আমরা যা ভুক্তভোগী হইলাম এই 2-4 ঘন্টার ভিতরে বুঝে লাইছি ডাক্তারবাবুরা আমরারে কিভাবে জবাই করতেছে আর কি। আর এর চেয়ে আর বেশি কিছু বালা করানোর মতো নাই। এমনি সব কিছুই বালা, কিন্তু স্যার যদি নাই তো আজকে আমরা এই রুগীরে আর ডেড বডিরে নেওয়ানোর মতো ক্ষমতা আমরা নাই। মন্ত্রীর কথা নি কইতেছে? অবশ্যই, অবশ্যই আমরা বিকাশ দা নাই তো আজকে আর আমরা ডেড বডি নিয়ে যাওয়ানোর মতো ক্ষমতা। আপনার নাম? আমার নাম লিটন বড়ুয়া, আমি একজন গাড়ি চালক, সামনে আগরতলা। ও, তারা নিয়ে আইছেন না? হ্যাঁ, তারা নিয়ে। ঠিক আছে। Omo rugi tamo kha? Sir, actually, borok patient to phaimani 9ta o phaikha. 9ta ya, horni 3ta o sokphaikha borok. Sinoro medicine o borok refer oro admit wng phaikha, horni 9ta o sir. Ang jephru patient no malaikha, hingke patient no nukha. Nukha. Hingke patient emne condition hamya. Hingke borok already kaisa X-ray khai tongkha. Emergency X-ray khaimani, hingke aro borok je Dhalai District Hospital refer wngmani aro kaisa CT scan tongo. Hingke aro report o kisa problem nukha ta. Hingke amo problem jeta nukmani chwng amo medical case kahai ma tongya ta amo hingke chwng amo chwng senior no phone khaikha, senior doctor no bo. Borok bai chwng discussion khaikha je patient to kisa critical tongo. Amo medical case wngya, jehetu senior medicine department. Amo onno kono ekta surgical case ba onno case wngmano. Chwng alka jaga. Tai chwng better treatment bai chwng consultation nakha ta. Sir, consultation na patient sir deteriorate wngkha. Then chwng despite several Diporni 1:30 o thwikha. Tao koita baje? Prai 8ta baje. Yes, sir. O bongni je o borok rokni bongni bini bono dead body no tang rohoi. Sir, chwng to process tongo, sir, chwng Tamo process? Then death declaration ni form rok, amo rok. Karon actually, sir, patient to borok je Norok bono, borok no postmortem khainani morgo se dai khikok ha. Sir, ego mane borok khe mane first ego omo sing khai phuru khe intestine o kisa problem tong hinwi sao de sir. Hingke aboni pore thwibai kha hingke mane omoro postmortem khai khe saimanya hinwi sao. Sir, actually, borok to X-ray kaisa twi phai. No, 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 dead body yakari. Sir, chwng cause of death to saimanya. Amo tamo khe thwikha, amo saimanya bagwi. Norok doctor rok se saimanya, hingke tei sab saiman chini ba. Ha? Sir, chwngno kono khai de. Patient emon condition o phaikha, sir, kuno investigation. Bo to nogoi thwiya, bo to khatai norok borok tlangkha. Soilangtan doctor norok. Soilangtan. Doctor ma hisame. Mane first o khe doctor sao do. First o aini bahanok thwiya khe, aini bahanok khe. Bung thwiya khe, buha mata chomi lik ni sao khe. Aboni thwipai thang khe, borok ma se rugi se rom lamai ai sao. Postmortem thwiya le bole ma se siya. Hingke no first o le thwiya phuru saphio, buha chomi hiya. Hingke ta thwiya khe norok postmortem thwiya khe ma se siya are saphio. Mungha siya hin sao. Tamo kha sakla. Phaimani asa hor kuthugo GB hospital o. Joto media rokno no hambai. Belai kha khamani tei mukti bo kwlaio. Bukhukjwk Birmoti Reang onek din romwi bemar wng tongmani. Tini Khulai hospital ni GB o refer khaikha, bigra borok, kwrwi borok. Buma bo mas kaisa swkangno thwikha. Hwnkhe sak chaya. GB o miya tinini horni, miya horni 3ta o sokphaikha. 1:30 o langma chokha, belai no kha khamo. Ang khobor mankha, ano khobor rikha, oroni jara leader rok, je chini borok GB o thangwi kok wanjwi bujiya, bibranto wng tongkha hinwi. Ang onek hakchalni Khowaini khaprumwi phaikha. Phaiwi yakwi ang oroni health ni director no belai belai hambai yapharo, belai ang salute khaio je bono ang kok saka, bo bai kok saka je miya horo rugi phaimani, kuno rugini chikitsa chok bad sirigradi, bono haino khiklaiwi butharkha. Tabuk o rugino borok yang waisa, yang waisa bini guardian no khai tongkha. Rugino no tak rohornai, khwna rohornai, soni rohornai, mwtwi rohornai hinwi onek bibranto khaikha. Khobor manwi phaiwi belai no director initiative nakha, nawi yakwi uroni jara in charge rok bai kok saka, samani pore ang bo phaikha, phaimani pore tabukno kwpal hamya bini babu, bini bwsajwkno tlangwi rwna wngkha Samunu. Samunu ni sai tei 30 kilometer bisingo West Gobindobari, mo thwng tongmo kok ya. Chini bororok haswk besoro tongo. Mo khwnawino Mokolni ani muktwi bo yorkha, aboni bagwi bono help khaikha. Tei je mansak ani bono rang puisa bo kisa chubai rohorkha, je bini sotkar khamna bagwi. Bini atta jesa jaga phano tongthung, kaham jaga tongthung, kaham jaga thangwi jonmo nathung, kaham kwrwngkhai thangwi bini atta santi manthung. Belai belai hambai. Do sir, hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe oma o Agartala ni GBP hospital o jephuru bo refer sokpaikha hwnkhe patient rok kisa hoiran wngwi sao hwnkhe health department to chief minister ni yagono bole hwnkhe nwng tam kok kwcharnai sir, kuno sana tong? Joto doctor rok to joto somanya. Hai phano ang chini maya gwnang, kha gwnang, kha kuwar, Professor Doctor Manik Saha ji bai ang kok salainai. Samani pore bwskango